Azul, akka tettwalim, yeqqel-d ugeffur i tikkelt nniḍen, ass-akini, dagi di temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim, yewwet-d ugeffur, ters-d kra n tesmuḍi dakini, d ṛṛeḥma Ṛebbi, u diɣenni d lɛali, mi d-yeqqel akka ugeffur, akka tettwalim, yekkat, yekkat akka dagi, yettcercur s lbaṭimu. Neɣ di temdint n Tizi Uzzu, la nouvelle ville ar dakessar-ina. Yewwet ugeffur, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen. Ad wen-iniɣ kan, surfet-aɣ iḍelli i tedwilt-nni i nexdem akkenni, yeḍra-d un problème technique, d ayen i ɣ-yeǧǧan umbeɛd teḥbes weḥd-s, techniquement. Donc, ad nuɣal tameddit s tedwilt nniḍen anda ad d-nawi ɣef la JSK, isallen yeɛnan la JSK, akk diɣenni ad d-nawi, ad nuɣal s wawal, aṭas n wid yebɣan ad d-awin awal ɣef uleɛɛab aqdim, le buteur i ikecmen di ttarix iwumi qqaren d ameqyas n Leqbayel, Dali Racid, ad d-nawi fell-as awal, ad d-nesmekti le parcours-ines, u diɣenni kra n wid i t-yessnen, i t-iḥemmlen, ad d-yini awal fell-as. Ilit di ttiɛad ɣef 9 n yiḍ d asawen, win yebɣan ad d-yekki, ad d-yekki s ttawil n Viber, ad d-yessiwel 07 72 13 88 88. Ihi, akka tettwalim, yewwet ugeffur, ad s-nini d ṛṛeḥma Ṛebbi fell-aneɣ, fell-awen. Voilà, akka tettwalim dakini, d la ville, tamdint n Tizi Uzzu, tettbin-d ar tama-yin télécabine. Voilà, hadi aya. Donc, ad wen-iniɣ ttiɛad ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, anda ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi diɣen akk ayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt, ar tufat.